Cześć moi drodzy, witam was wszystkich serdecznie w 131 odcinku mojego Pograjmy. Zaczęliśmy trochę w innym miejscu, ponieważ przez moją nieudolność napisałem save z rozmową z Lołą, bo początkowo nagrywałem wcześniej ten odcinek, ale potem nie wyszło i no i teraz po prostu wręczyłem Lo i obydwa pozostałe prezenty, przeczytałem te kroniki myrtańskie, liryki myrtańskie, za które w ogóle były tylko 10 expa, więc wiecie, nie opłacało się to tak w ogóle. Tak w ogóle. Loa z kolei zaproponowała nam spotkanie o północy w latarni morskiej. Także już jestem przy tej latarni, a teraz wypadałoby się tylko przespać. Эй, я пришел, как ты и просила. Вижу, и ты даже не опоздал. Когда об этом просит такая девушка, как ты, я всегда стараюсь быть пунктуальным. Бежи подрывач. Не сомневаюсь, хотя у меня были кое-какие сомнения на этот счет. Приду я или нет? Да, но тогда бы ты многое потерял. Например? Например, возможность полюбоваться здешними красотами, которые открываются с высоты этого маяка. Кстати, как тебе вид отсюда? Это производит впечатление. Ты прав. Тут очень красиво. Я часто прихожу сюда, смотрю на звезды, на море. В них что-то есть такое, что наполняет твой внутренний мир чем-то особенным. И в то же время успокаивает, помогая забыть о прошлых невзгодах. А о чем ты думаешь? Примерно о том же, что и ты. Правда? Знаешь, иногда так от всего устаешь, что хочется просто побыть в тишине и посмотреть на закат уходящего солнца. В такие моменты понимаешь, что жизнь состоит не только из постоянных сражений и борьбы за выживание. В ней есть и много такого, что вселяет в тебя веру и позволяет увидеть куда больше, чем кажется на первый взгляд. Никогда бы не подумала, что ты способен на такие мысли. Это почему? Потому что с виду ты больше похож на... неотесанного чурбана. Знаю. Но иногда приятно осознавать, что кто-то все-таки разглядел в тебе нечто большее. Как я тебя понимаю. Знаешь, я редко встречала людей вроде тебя. Большинство из них интересовало во мне только одно. И при этом им было абсолютно плевать, что я сама чувствую. Я их понимаю. Что ты хочешь этим сказать? Мне ты тоже очень нравишься. Правда, это не значит, что я на что-то рассчитываю. Ведь, скорее всего, ты пошлёшь меня куда подальше. Но лучше я скажу это сейчас, чем буду потом жалеть об этом всю оставшуюся жизнь. Безусловно, мне и самому порой бывает приятно побыть в тишине и поразмышлять, глядя на закат уходящего солнца. В такие моменты понимаешь, что жизнь состоит не только из постоянных сражений и борьбы за выживание. В ней есть и много такого, что вселяет в тебя веру и позволяет увидеть куда больше, чем кажется на первый взгляд. Но в этот раз моя голова занята исключительно мыслями о тебе. Так что извини, если не оправдал твоих надежд. Но лучше уж правда, чем сладкая ложь. Звучит как признание в любви. Похоже, это оно и есть. Знаешь, ты мне тоже очень нравишься. Но, думаю, это еще не повод доводить дело до крайности. Так что, пожалуй, лучше закончим этот разговор. Думаю, когда-нибудь у нас еще будет возможность вернуться к нему. Но не сейчас. Тем более уже светает. И мне пора возвращаться. Прощай. Не знаю, но выходит на то, что так было все отбыть, więc... No.
Najwyżej to jest pieprzy na tym zadaniu i trudno, no. Bez nie będzie miał dziewczyny. Chociaż i tak pewnie nie miał mieć, ale... Prześpimy się do rana. I wiecie, co zrobimy? Spróbujemy powalczyć z tym... Lordem Paladynem na wyspie Etlu, co by na to? Może damy radę mu tym razem? Tutaj zapiszemy, bo jakby się okazało, że i tak nie dajemy rady, to sobie po prostu szybko wczytamy. Ale nie widzę powodu, dla którego w sumie nie mielibyśmy sobie nie poradzić. Mam nadzieję, że szpon Beliara sprawdzi się. Lord Urtus. Boże, teraz to jest... Aha, nie było nawet... To nawet nie był unikatowym, znaczy no wiecie, bossem czy coś? Szkoda. Zobaczymy tą całą wolę Robara, czy jak to się tam nazywa. Jakiś ładny mieczek się wydawał. No proszę, 300 obrażeń, 50 od ognia, 300 siły wymaganej i daje 30 ochrony przed ogniem, no ładnie. Aczkolwiek ja mam silniejszą broń. No trudno, no to taka trochę niespodzianka, bo myślałem, że to biorąc pod uwagę, jaki to był twardziej, tam 20 tysięcy chyba HP czy coś, to myślałem, że będzie trudniejszym przeciwnikiem do pokonania, ale co ja poradzę. Jak zapewne zauważyliście, błyskawice szponu Beliara wyglądają teraz inaczej. Tak samo zresztą jak zakręcie tej błyskawicy u poszukiwaczy. No i co by wam tu więcej powiedzieć? No chyba tyle w tym temacie. O, patrzcie, roślina. No a my biegniemy do wyjścia. Jakby ktoś pamiętał, czy coś jeszcze ominąłem, bo nie byłem w stanie tam na chwilę obecną dać sobie rady, czy coś, to możecie śmiało mówić, bo ja wiem, że ja nie pamiętam wszystkiego, także nie obrażę się, a będziemy ten robić wszystko do 100%, prawda? Przynajmniej się postaramy. Chyba przeszedłem. O, tutaj. O, co za fail. Jeszcze nie mówcie, że nie ma stąd wyjścia.
Nie no, serio, gdzie myśmy zapisali? Aaaa, masakra. Wbijemy miksturę przyspieszenia. Aha. To tutaj jest. Dobra, czyli pod zero jest mikstury regeneracji wytrzymałości, których w ogóle po prostu nie mieliśmy. Dobrze wiedzieć. Lecimy tutaj. Ojej, a ja znowu wam nabijam niepotrzebne minuty ten let's play, ale już trudno. No tutaj udało mu się chociaż postawić na chwilę, ale trudno. Lecimy dalej. Swoją drogą twórcy Returnika 2.0 zapowiedzieli pracę nad dodatkiem o nazwie Goetia, który ma pozwolić na granie po stronie właśnie zła. To oczywiście to informacja, wy to chyba tydzień później od czasu, kiedy podałem tą informację, czy słuchacie, ale no co mi tam. No będzie tam możliwość oczywiście grania po stronie zła i tak dalej, także no nie umiem się też wiele zagłębić, bo jeszcze nie jest aż tak dużo gotowe. Mam nadzieję, że będzie to chociaż ciekawe. Ej, no. Dobra, lecimy. No proszę. Dobrze, już kolejną sprawę mamy tutaj załatwioną. Co by tu można by było jeszcze porobić? Specjalna broń dla Rafy, to możemy też spróbować w sumie zobaczyć, co możemy mu dać, a co nie. Szczerze powiedziawszy, dziwne to jest, bo tak na dobrą sprawę można, mamy tylko z tych wszystkich przedmiotów, które zawsze mu dawaliśmy, mamy tylko właśnie tą Dwarta z dach, ponieważ reszty przedmiotów on po prostu... Ja mogę pomóc!
tam po prostu no, nie są dostępne, bo tam był ognisty łuk, magiczny łuk i magiczna kusza, czego tutaj w Returningu 2.0 no, na razie nie spotkałem. U mnie jest dla ciebie osobne oruże. Prawda? Pokaży. Даю руку на отсечение. Подобной штуки ты еще никогда не видел. Невероятно. Вот это оружие. Судя по виду, оно очень древнее. Смотри, тут даже есть какие-то надписи. Правда, на непонятном мне языке. Как насчет 2000 золотых монет? Естественно, оно стоит намного дороже, но большего я все равно предложить не могу. Это все золото, что у меня есть. Думаю, да. Вот, держи свои деньги. Спасибо. Dobra, daliśmy mu tą starożytną kuszę i dzięki temu zdobyliśmy... O, i proszę, to wystarczyło, żeby ten ukończyć zadanie. Fajnie. Dobra. Co to, co by tu jeszcze do zrobienia? Nic, tu nic, tu nic, tu nic, tu nic, nic, nic. Czy tu jest ten? Dziwne, że jeszcze nie zniknęło to zadanie, ale pewnie zniknie wkrótce. Do wody. Dobra, to teraz powinienem nakupić książek na temat walki, które można wleczyć Korszakowi. Tylko ile ja mam złota? 9800. No na pewno by padało to jakoś... A, przecież tu mamy naszego ukochanego Alfreda, któremu posprzedajemy itemy, jakie udało nam się ostatnimi czasy zdobyć, o ile będą jakieś do dania mu, bo może być tak, że nie mamy po prostu za ciekawych rzeczy. Ale wydaje mi się, że jakieś tam... Raz, Grom... To w drugiej stronie. Alfred. Ej, ty! Rogi nie. No i fajnie. Ile tego mamy już? 2016, dobra. Możemy się przenieść jeszcze do miasta i spróbować sprzedać Reinerowi jakieś przedmioty. Oczywiście trzeba muzykę wyłączyć. Nie, więc zobaczymy jeszcze, co my tu mamy. Czy jakieś szkatułki mamy pozamykane, bo tak to na nich nie przyjmie, jak są zamknięte. No proszę. Dobra. Teraz pójdziemy wręczyć jak tam Halvorowi wszystkie jakieś tam. Знаю, прав ли ты. Очень похоже на то. Так может продолжаться вечно.
Ты должен знать. Эй, ты! Давнее? Что ты? Так. Я... Ага, нie ma żadnej broni wykutej przez ciebie, dobrze. Подожди минутку. Если... Кто лази? О, Имма. Подожди минутку. Согласна, позаботься о... Почему они не слушают меня? Я подумаю. Почему они не слушают меня? Я подумаю. Где ты это услышал? No i trzeba się, będzie się tutaj przespać do godziny tam 8 czy coś takiego, aż Reynar wyjdzie i zobaczymy, co będziemy mogli mu sprzedać. Mam nadzieję, że trochę grosza na tym też zarobimy. Po co ja w ogóle spałem? Przecież ten Reynar jest w sumie bratuszu i tam możemy przecież wejść, więc nie ma problemu. Głupi ja. O, tu jesteś. Atli. Klątwa z Galarionu zostawimy, Uryziela zostawimy, Wola Robara. No i jak ciebie? Co, że dziś taki... Fajnie, teraz Mroczna Przysięga. No i jak... Ten Champion Shower, czyli... Też już go nie potrzebujemy. No zguba umarłych, to może ten Asmertorup. To nie znam nawet, więc to na pewno mi nie jest do niczego potrzebne. I to była jakaś słabsza broń z tego, co widzę. No i co, już mamy 19 tysięcy. Galahad. Great scores. Ach. Kusze. 2,5 tysiąca. Trzeba to wszystko poszukać i kupić, bo to trzeba dać temu Korszakowi, jak mu tam na imię. Jaka bezpieczność. Kto to должен zapłacić? Ja что-то слышал об этом. Hej! Pokaż... Gdzie on ma książki ten do nauki broni jednoręcznej i dwuręcznej? Co jest? O co chodzi? Jeszcze raz popatrzymy się, może przeminęłeś mu tego Galahada, te książki. Chyba, że taka książka jak Bitwa Waran też go interesuje, no nie wiem, no. Trochę szkoda by było ryzykować tyle kasy na nic, więc darujmy sobie może. Lучше by ty uladził to sam. Ja już podumował o tym. Если было все так просто, хм. Я
теперь даже не знаю, кому верить. O, i to uczy nas akurat ten ucznictwa. I książka znikła. Dziwne. Teraz nie mogę tego w ogóle wyjaśnić. Je, tu już znam. A, tam jest dół chyba. Nie. To co się stało? Znikła książka. Boże. Nie umiem tego logicznie wyjaśnić. Co ciebie здесь надо, a? To nie mam pojęcia, co tutaj robić. Mogę najwyżej wrócić do Górniczej Doliny i iść do tej kopalni orków. Powinnaś pozostałe zadania. A. Tylko przydałoby się założyć już Ulumulu. Cóż, szkoda, że to nie jest wersja, w której mogę się teleportować między lokacjami, bo to by mi znacznie ułatwiło sprawę. Ciekawe, czy te pierścienie teleportacyjne też na takiej zasadzie by działały, że założę sobie pierścienie i nie teleportuję do świątyni Adonosa, pomimo, że będę na przykład na pustyni Adonosa. To by była świetna sprawa. Nie bójcie się. Nie, czemu żeś to zrobił? Jeszcze nie mogę dać escape. No nie psuj się, błagam cię. O, pomogło. Tylko, że teraz nie mam w ogóle dostępu do klawiatury. No co za żenada. A. No i teraz, no nie, ciągle zepsuło się. Dobra, moi drodzy, to wiem, że ten odcinek będzie trochę krótszy, ale no to zakończmy go sobie na tym. Liczę na to, że się wam podobało. Trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, cześć.